Lazarus Chakwera anali munthu wabwino, amamusokoneza ndi anthu omuzungulira. Ndiye timafunsa kuti pano pamuzungulira wali kuti? Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, malondera wazikwanje adakali komweko. Umene undumbo unonena kuti Lazarus Chakwera sadzabweranso. Anaononga dziko lino beyond repair. Inu ogula fedeza kubuchale akuyenda bendi Chakwera. Ma health director anyamata azikwanje, Mr. Black Box, onsewo adakali komweko. Mukamata nali abwino amamusokoneza nomuzungulira, mukunena anthu ake ati Chimwendo Banda, malondera wazikwanje akuyenda bendi Chakwera. Vuto linali anthu ena amene anazungulira. Pali nkhani imene akudandaula Namiwa, akunena kuti APM akusintha asilikali ku State House. Ndiye timafunsa kuti vuto ndi chani pamenepo? Kuyambira kalekale ma president akhala kusintha ma bodyguard. November 2021 Chakwera anachosa Guard Commander, Deputy Commissioner Gladson Chipumphula, anachita promote Assistant Commissioner Christopher Katani, amayang'anira presidential security to State House. And moreover, mu zaka 5 ma bodyguard ambiri anachosedwa ku nyumba yachifumu. Palibe anapanga complaint. Zomwezo akapanga APM imakhala headline mpaka press briefing. Timafuna tiwauza Namiwa kunena kuti president andi ufulu wosankha anthu oyenda nawo. You cannot force kunena kuti ayi inuyo muziyenda ndi Ken Sonda wa Malawi Congress Party. Muammar Gaddafi amachita rotate asilikali oyenda nawo. Same applies ndi Vladimir Putin, Pope Francis, komanso ma president aku America. And moreover, kuyenda ndi president si ufumu ngati muja kuchitira John Kapito kukama. Musiyeni professor asankha anthu akumtima kwake ngati mene amachitira Chakwera. Chakwera akachosa bodyguard sitimamva headline. Chakwera akachosa asilikali a polisi ku State House panalibe headline. Why APM? Anthu akudabwa kunena kuti akayang'anisisa achitetezo aku nyumba yachifumu amene Professor Arthur Peter Mutharika wakhala nawo atangobwera kumene Malawi muno ali nduna kuzakhala president term yoyambirira ndi kuzapita ku Page House. Achitetezo amenewo ku nyumba zachifumu athamangisidwa apite kutali. Ndiye nkhani yachitetezo imafunika anthu oti ozakhulupirira. Ndi anthu akudabwa kuti chikuchitika ndi chani. Mukamvetsera zimene akunena akuti achipungu ndalama akuzitenga kuti akhazikisa trophy 26 million football and netball. Ndalama akuzitenga kuti akufusa motero Namiwa. Ifenso timafuna tiwafusi kunena kuti 45 million trophy imene wakhazikisa vitumbiko mumba unzuzu ndalama akuzitenga kuti. Chakakala jaziya wa MCP anakhazikisa trophy. Joshua Malango, Simplesi Ichola, Chimwendo Banda, Steven Malondera, onsewo anakhazikisa matrophy kwa palibe akufusa. Zomwezo akapanga chimwemwe chipungu, Namiwa akupanga press briefing ndi kumafunsa kuti ndalama akuzitenga kuti. Norman Chisale, chimwemwe chipungu ndiye nautero akupanga ntchito zachifundo maderawo. Ukubwera Namiwa akufusa kuti ndalama mukuzitenga kuti. Zomwezo akapanga phungu wa MCP palibe akufusa. Dzanadzana lomweli amalimba nda first trade amafusa kuti koda first trade ndalama akuzitenga kuti. Koma sanafuse kuti Jane Answer anakhazikisa foundation akuchita ntchito zachifundo monga muja akuchitira first trade. Koma Namiwa sanafuse Jane Answer kuti ndalama akuzitenga kuti. Chimene iye anaona ndikulimbana nda first trade. Akwaku tili mabungwe angati dziko muno amene akuchita zachifundo ndalama akuzitenga kuti. Umene ndumbo nona kuti Namiwa akuchita tumidwa.
akufunsa chimwemwe chipungu anakhazikisa trophy ya 26 million, akufunsa kuti ndalama zitenga kuti, koma sakufunsa Vitumbiko Mumba amene anakhazikisa trophy ya 47 million. That is nonsense. Akuluakulu, history is the best teacher.